Hello guys, welcome back to my channel. Aro apni khan moi laga aji bi moi video loi na ahise, aro apni khan paise koile moi laga video ke skip nakurina phan ba last tak sai dibi koina apni khan janai di ase. Aro Naga army ke jabi bhal ase koina jan hoi. Etu maiki khan bi pasand napai aro sundor bi nai na, etu karne maiki khan bi khushi napai, etu karne maiki bi napai. Life te single life na, etu thakile ki kuribo koina ghor ekla, ghor ekla thakai pa nai na, etu karne khushi thaki thakibole ase. Aro ghor ali toh kali na life te nakai thakibo moto. Aro apni khan moi laga video ke like aro subscribe kuri dibi parile, aro skip nakurina phan ba. Kha lua bi thik thak napai, olopman khai, mokai aro kuchu etu khan khai. Khana bi bhal para namile, aro etu apni khan kole mon toh najao karne kore ki kha lua apni khan ke dikhai dibo koina lua ase. Aro Naga la jaga toh jabo lage koile bi bhal ase koina jane hoile bi etu Naga jaga karne ja ase. Aro kam toh bishi dukh ase aro najabo lage. So, maiki khan koa, mota khan bi koa la ase. Maiki khan toh chera ke sai, chera sundor ase koile, moi la mota sundor ase, enakai koi koile bi. Moi khan chera maiki loi chera nasai. Mon bhal ase koile, mon sai. Aro life te na, mon chera khabole nohoi. Mon bhal ase koile. Mota, chera ke sabole bi right ase. Aro manu khan koina maiki lua piche te, tai la maiki tu kina ase, sundor ase nai? Moi khan etu hete na, hoile bi bhal bi bhal hobo lage, hoile bi maiki koa mon te bishi sabo lage. Aro takhan toh mota khan ke poisa thakile tai le uthi jai, poisa thaka ka jaga jai. Ek din yat thakibo de, maiki khan ke koa. Poisa tu na saitan ase. Poisa bishi kena khetabi. Ek din yat ahibo apni.